Selamat pagi ngagai semua bala kita ti semampai begulai enggau kami ba Iban dipancar terus ari studio BRTM Kuching. Iban saritu hari 4, 10 hari bulan 10. Begulai enggau aku Bumawian, kita ngepun ke Iban pagi tu enggau berita tu. Perintah Sarawak benong cakah ngemansang ke Miri nyadi Resort City ari ti ngangkat ke pemanah sistem perengka pengangkut mensia mayuh nengah inisiatif servis bas pintar percuma. Premier Sarawak Dato' Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg madah ke tuju pengawaknya kena mantu raban orang ti kurang penatai pemisi kelimpah ari mata penatai bala temuai ti deka ngena perengka pengangkut mensia mayuh. Ia mega madah ke program tu dipejalai laban andang udah disemaya ya ngagai orang di Miri maya nyambut Tahun Baru Cina tu kemari. Jadi sebabnya kerjaan pimpinan saya dengan rakan-rakan saya tu kerja kuat untuk membangunkan ekonomi kita. Apabila ekonomi kita kuat dan pendapatan negeri kita bertambah, baru kita dapat beri balik kepada rakyat. Bukan senang bas pergi tu. Sebenarnya bas tu si pergi ada orang lain bayar dia. Orang makan free, tapi orang lain terpaksa bayar. Yang mayarnya ialah GPS yang mayar. Ia maksud kejaku tu maya berjadi ke servis bas pintar Miri percuma di Miri Central. 14 bas pintar ti disikap ngau perengka ti ulih dikena raban OKU tu udah berengkah berjalai ke pengawak di Miri kenyawari 1 hari bulan 10 tu. Bas tu disikap ngau teknologi baka low ramp, bisik GPS ngau kotak hitam. Pengawak tu ngayan ke komitmen perintah ti keras deka ngangkat ke pemanah perengka pengangkut mensia mayuh ngagai semua orang. Atur meri subsidi telur manuk grade A, B ngau C dekat di Pansir Baru. Menteri Bertanam Bertupik ngau Nyamin Pemakai Datuk Seri Muhammad Sabu madah ke pengawaknya endang patut dipejalai berindik ari pemujur ngetu ke subsidi manuk ti udah ngelimat ke belanja 100 juta ringgit dalam sebulan. Saya berpandangan sudah tiba masanya kementerian ini mengkaji semula pemberian subsidi telur ayam bagi grade A, B dan C. Sekiranya bekalan telur tersebut telah kembali pulih dan stabil, adalah wajar kerajaan mempertimbangkan agar subsidi telur ini ditamatkan dan penjimatan itu dapat dimanfaatkan untuk membangunkan sektor agro makanan yang lain yang lebih mendesak. Ngerintai inisiatif bak sekedak sektor kedangan mansang ke Artificial Intelligence AI nyengkam sektor berkaul ngau raban induk nyak sekedak hari perkara ti dikemerat ke UPIS AI Nasional ti dekat beroperasi kena bulan 11 tu. Menteri Digital Gobind Singh Deo madah ke perintah udah merambu polisi kena mantu ngamutar ke penanggul serta pemar ti ditapik raban induk. Buat hari ini kita telah pun melihat satu memorandum of cooperation yang ditandatangani di antara MDEC dan WIT. Itu adalah satu inisiatif di mana kita akan membawa lebih perbincangan bagaimana kita boleh membantu satu sama lain untuk memperkukuhkan peranan wanita di dalam bidang teknologi ini. Sarawak nyedia ke 9,817 ikut pengerja pengawal Ari Mayuh Bengkai Agensi dikenal napi Monsun Timur Laut MTL ti diadangnya di berengkah hari bulan 11 nyentuk ke bulan 3 tahun Siti Tuila. Sapi Premier Dato' Amar Douglas Uggah Embas ke Megak Chairman Komiti Penyaga Penusa Menua Sarawak bas bengkah penerang madah ke agensi itu nyengkam polis, bomba serta APM. Kelimpah hari nyedia ke pengerja pengawal lebih 500 aset badarat, tasik ngau langit megak disedia ke begulai ngau 269 aset sokongan. Upis pengintu pengelantaraban bangsa megak udah bersedia kena nentu ke semua palan ala nyimpan barang ngau pangkalan hadapan meruan cukup. 660 buah palan pengenduh sementara ti ulih alai 160,719 ikut orang ti kena penusah megak udah sedia dikena. Semua agensi berperingkat Komiti Penyaga Penusah bagi menua ngau pelilih menua udah diasus seruran bersedia ngau aset serta logistik. Kelimparinya residen bagi menua ngau DO megak diasus nentu ke bilik operasi banjir bak semua bagi menua ngau pelilih menua ulih dibuka sebarang maya. Om Komiti Penyaga Penusah Menua megak udah diatur ndor berandau pasalnya dia kediri napi MTL 2024-2025. Upis Meteorologi melabak ke hujan bangat di Sarawak dekat nyadi berengkari bulan 12 nyentuk ke bulan 2 tahun 2025 ke alai hari dekat agi suah hujan bak bulan 1 tu ila. Projek ti benung dipejalaika ba baruh Greater Kuching Coordinated Development Agency GKCDA ba tikas ti ngemantupka ati. Menteri Pelajar, Inovasi enggau Pemansang Bakat Datuk Seri Roland Sagah Wee Inn ke mega Chairman Komiti Pemandu Induk GKCDA madahka sida deka seruran matau gaya pemansang projek-projek nya ngambi dipejalaika enggau lanchar. We're satisfied with what is being done by the agencies now dan kita bekerja rapat dalam perkara ini dan kita telah mengadakan mesyuarat, beberapa mesyuarat dalam satu tahun ini saja sudah tiga kali, empat kali ya, steering committee untuk melihat perjalanan projek-projek ini. GKCDA mega deka minta agih belanja tambah kena bejalaika projek nya ba renggat nangkan ke tu ila. Iya mansutka jaku tu ngagai pengarang berita udah ti bejadi enggau nyerahka projek tembu JKCDA ba sitak Dun Bukit Semuja ba Dewan Serbaguna Kampung Sorak Dayak Serian. Datuk Seri Roland Sagah Wee Inn ke mega Adun Tarat madahka projek ti dikemendarka ba renggat satu JKCDA iya nya 372 bengkah projek. Ari penyampau nya 201 projek di bagi menua Kuching lalu 171 projek di bagi menua Serian. Dua projek tu udah tembu digaga udah diserah ba pengerami tu iya nya projek nyambung batang paip ba Kampung Sorak Sumpung enggau Kampung Belimbing A ti beungkus RM345,909. Rakyat ba Sitak Dun Bukit Semuja dipinta meri kerjasama enggau agensi sereta kontraktor ti bejalaika pengawa ba baruh Greater Kuching Coordinated Development Agency GKCDA. Adun Bukit Semuja John Ilus madahka ba Sitak Dun Bukit Semuja bisi 47 projek ti bungkus lebih RM152.2 juta udah dirintai ba baruh GKCDA lalu dua projek udah tembu nitihka timpuh ke udah ditetapka. Projek nya nyengkaum projek nyambung batang paip ba Kampung Sorak Sumpung ti bungkus RM182,659 enggau projek nyambung batang paip 820 meter pemanjai ba Kampung Belimbing A ti bungkus RM163,250. Projek tu udah meri penguntung ngagai semak 80 buah ruang bilik. Projek nangkan ke tu deka berengkah dipejalaika kena bulan 12 ba kandang Koran enggau Tebakang. 40 raban ari menua tu enggau menua luar deka enggau berebutka Piala Tanda Naga enggau Singa Antarabangsa Tebuka Sarawak ti deka diatur kena 26 enggau 27 bulan 10 tu. Menteri Dagang Temuai, Industri Kreatif enggau Seni Pemerindang Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah madahka pekit ti keterubah iya diatur ba Stadium Perpaduan tu mega dipasuk raban ari Brunei, Indonesia, Singapura enggau Vietnam. Pekit tu diatur Gerempung Seni Nyaga Diri China tu deka mungkur empat kategori iya nya Tanda Asal Singa Selatan, Tanda Singa Selatan Atas Tiang, Tanda Singa Utara enggau Tanda Naga Bercahaya. Iya mansutka jaku tu ba aum pengarang berita pasal pekit nya di Kuching. Mensia mayuh mega diperansang enggau meda main asal raban bangsa China tu ti ngempung seni persembahan, warisan enggau sukan lalu tama nadai bebayar. Pesta Meradong ti tebal agi dikelala Pesta Bintangor deka diatur kena 23 bulan 11 nyentuk ke 1 bulan 12 tu ila di Meradong. Kaban Kaunsil Nengeri Adun Meradong Datuk Ding Kuong Hing madahka pengerami nya diatur kena ngelakuka pelilih Meradong nyadi palan agro dagang temuai ti kaya enggau asil betanam betupi ti setipak enggau juluk ati perintah ti deka nyadi Food Basket of Sarawak. Pengerami ke diatur tu mega dikarap ulih negapka pengelantang enggau penyerakup pupu raban bansa di pelilih menua nya sereta meri empas ti manah ngagai sosio-ekonomi rayat ari pengawa dagang enggau lakuka produk. Iya mansutka jaku tu maya nyadi chairman ba Aum Pengatur Komiti Besai Pesta Bintangor di Bintangor. Iya madahka besai guna ngerebut peluang tu kena mantaika pengawa main asal enggau sukan rekreasi kelebih agi ngagai raban nembiak. Meri latih enggau simulasi bencana di Bintulu diperati ulih nyadika atur ti manah kena ngangkatka pengawa nyediaka diri ngagai raban bansa lebuh napi penusah ngenyit. Pemesai Opis Pengintu Pengelantang Raban Bansa bagi Menua Bintulu, Wan Muhammad Hasif Wan Jemari madahka, program latih tu diatur kena ngurangka empas ketegal bencana enggau nyaga pengelikun mensia mayuh. Latih tu meri peluang ngagai Komiti Penyaga Penusah Bagi Menua JPBB Bintulu nentuka pengurang ba langgur pengawa enggau ngangkatka kaul kerjasama antara semua orang ti bekaul. Kita mengambil konsep PPS yang pertama mempunyai kemudahan utiliti iaitu air, api dan kemudahan tandas yang baik dan juga kita ingin meningkatkan kerjasama dengan pihak sekolah dan mendedahkan betapa pentingnya fungsi. PPD dan pihak sekolah sewaktu berlakunya bencana seiring dengan jabatan-jabatan lain. Ia maksud ke jaku tu ngagai pengarah berita bak program latihan ngau simulasi bencana bagi Menua Bintulu ke diatur bak Dewan Sekolah SMK Sebauh. Program latihan ngau simulasi tu dipasuat 30 ikut orang dari rumah panjai ti bersemak serta mayuh bengkai agensi ke berkaul baka Bumba, APM, Upis Pengerai bagi Menua ngau Polis bagi Menua Bintulu. Siko lelaki ke berumur lebih 50 tahun di Kuching lenyau RM560,000 udah dikena tipu nengah kangau telefon ngau mesej WhatsApp. Komisioner Polis Sarawak Datuk Mancha Ata madah ke lelaki tu siko orang dagang bisa nerima kangau telefon ari siko orang ti endak dikelala kena bulan 9 tu tadi. Lelaki tu nerima kangau ngena telefon dari suspek di madah ke bisi barang kirum ke diempu mangsa ditemu di Perlis. Mangsa diasuh berandau ngau siku agi suspek ti nyaru diri nyadi pemesai polis ari Perlis ngena WhatsApp. Dalam kandang 2 minggu, mangsa udah masuk ke duit ngau cara berenggat ngagai akaun bank ti diberi suspek kedua. Lelaki tu seminat nemu diri kena tipu udah ti nyerita ke perkara nya ngagai bini iya. Datuk Mancha Ata ngelalau mensia mayuh ngambil berjimat serta anang kiruh nyaut telefon tau ke mesej ari orang ti endak dikelala serta endak ngagak sebarang bayar ngagai orang ti endak dikelala. Beritanya tadi ngujung ke berita ai Iban kita ke pagi tu. Ari Sungai ke Tasik, Palestin dekat Merdeka. Jadi ngotok aku Bu Mawian madah ke diri. Mupuk dulu.